Kursarbang kangtonlok, kangthilok, nangli chokche, nang hengmepik pusi neliphan tumi ladak nangkipu pen, neliphan nangdorpon laplap pen neliphan. Kardom kadokave ta. Pini neli ning ingsampik. Kopi apotlo ma pulo tangte, Karbi akai kesung ahut Karbi atum ilitum kachingrum thek, kachingri thek, labang ke ning ingsampik. Pini an abang ke nelitum kachesong, ni throk kechoklo. Nelitum kachesong, mate nelitum akemang, labang ke sonni akemang. La sonni akemang pensi nelitum kachesong. Ladak Karbi Lo Charli Asong asai hem athengno. Sonni nelitum akemang, nelitum kadokave ta chinilo. Sitame non rat akari abang ke, akenangsot nai abang ke kopilo chini ma? Eviction, kalima? No eviction! No eviction! No eviction! Non ke nelitum along birta nangpale abang ke, rat akari, rat akemang, ilitum non pu tame ilitum positive si non amat ke dambomlang pusi birta longlo. Lasi isi ning arong birta de. Pari si pen tame ilitum chethanlo. Kecheng bel ang pen ilitum chethanlo. Ilitum kachirui, ilitum kachesong, iphi chirui nangne. Lapen ilitum kachesong, ining dingpik nangji. Kecheng pen ani pen ili ningjelo. Aron pen chesonglo pulo tangte, aron pen ilitum haivekji. Kalima kalang? Labangso kachesong aphan, nangkamkheji aphan, penang an ilitum aphan pressure nangpilo. Labangso kachesong kepangtongkokji aphan penang pressure nangpi dolo. La nanglitum kadokave rat atum ta chinilo. Pini nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong pen kachesong abang ke nelitum methang aphan jongjong aphan kali. Nelitum Karbi akhei, Karbi arat aphansi itum kachesongpi. Pini labangso Karbi Lo Charli Asong athengno, ahem athiku athengno nanglitum nangkarchapdun, nanglitum nangkachesongdun, nanglitum kevangdun, nelitum aning nangpathedun, nelitum ning arongpik, lapen ning samparpik. 1959 pen labangso Karbi Lo Charli Asong amahang kepathek, Karbi akhei, Karbi arat aphan pachesong pidun lonang, pachedan pidun lonang, parcha pidun lonang pusi labangso Karbi Lo Charli Asong amahang nangpathek. Karbi akhei, Karbi arat akesung si labangso Karbi Lo Charli Asong amahang nangpathek. Penang apotsi kedamtang tarik 15 arni ilitum akorte atum areng keso lata komat atum pen lo pulo tangte dak a inglong aso kalidet atum along pensi areng sodun. Komat atum along pulo tangte bang akhei atum along pen. Bang akhei atum si areng sodun nang. Emethang hem thikum along bang akhei along areng sodun nang. Ilitum, alanglitum, nelitum party pen kelang dam kali, komat amani, komat amonit, komat aparty ma, komat adhorom ma nelitum kelang dam kali. Seta areng keso ke methang Karbi lo pu apotsi, nelitum Karbi, nelitum methang chinghon duk apotsi nelitum kachesong. Pini labangso Karbi akhei aphan nelitum kachesongpi, methang akorte atum aphan, nelitum justice kehangpi pen kachesong, ni dak nelitum jo pangthang dak dolo, nalo sini nelitum dak chesonglo, anuttin tame lam chethanlo, anuttin tame ase ave pinpinlo, nelitum khei apharman kachesong. Patuve apor alam nanglitum chinilo. Patuve apor tame nelitum dak baji 11, baji 12, baji 1 an tame nelitum dak chesongbomlang. Lasi lason thaksi monit atum abang pini aphan kachesik amatsi dambom dambom ahut dak kejutsi abang dak bang phokep ne bang throkkep ne an dolo. Patuve ladak abangsi neliphan ke ladak pensi nangdoi laplap nangdoi puprulo neliphan ladak pensi. Neli ning keduk nai ke neli kaprek kali, neli labangso a-banner nelitum ladak nelitum kachesong. Parnisi pen nelitum kachesong a-banner, la nangkangsekpi abang neli ning oipik. Ilitum akemang ke konatlo pulo tangte labangso banner lo. Ilitum rat akari kopilo pulo tangte labangso banner lo, labangso flag lo, labangso banner arum si ilitum ladak ni pho ni throk ladak kachesong. Labangso banner ke nelitum dak abil chetibin aphan kali. Ilitum Karbi akhei aphan ilitum jokvan aphansi ilitum labangso banner kebonai. Laso ta bangthek pen ajoine si ilitum demands ladak ilitum chini ponlonglo. Labangso a-banner tuve nangkangsek. Neli mekkri buprup pen neli labangso a-banner chihum dam pensi neli ladak chikok damlo. Lapen neli jirpo Angtong dolang. Alangli abang hala punat nangkok dolo. Neli abang lapunat koklo. Amatsi neliphan nangjongklok, nangjongklok pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang dak aning kithi pen nangli lam kethan meme, nangli Karbi Anglong Autonomous Council abang kangtonlok, kangthilok, nangli chokche, nang hengmepik pusi neliphan tuve ladak nangkipu pen, neliphan nangdorpon laplap pen neliphan puhu nangpo. Sitame neli parnisi pen award chipilo. Song suri kesung le do sitame, labangso Karbi akhei aphan, labangso Karbi Lo Charli Asong asai hem athengno neli nanglitum Karbi akhei, Karbi arat aphan ajak pivekji. pusi neli halaso arni pen lamchak chipi, lapen labangso neli kedamtang arni ta neli chipu. Labangso Karbi Lo Charli Asong along neli kengkam nangchijordun cheng. Neli labangso Karbi Lo Charli Asong along nangchipakdun cheng pen tame neli ke district jail si jang paphrang, don marli atum. Laso apotsi patumi het sita, apatumi het sitame neli ningjelo. Dak pini labangso kachesong, jongsi ilitum akemang jongsi pini ingsamjin pen chunpondetlo, eviction abang dengponpo pulo tangte lake ilitum kurvang thulo, ning arong pon parpiklo. Bonsitame labangso akachesong abang jongsi ilitum akemang, ilitum ademand jongsi chokchedetlo pulo tangte, dak kachesong kecheng pen jail kedam paphrangji ke nelilo pu neli pini lamchak chipi lapen neli nang lakate dak si doji. Neliphan tong-e nangdopon laplap, neli ning oi-e. Neli jat ta neli lam thakdunde. Neli jat ta chipunde, neli riri ta chirungdunde. Athema neli pini a-result aphansi kanghong. Pini a-result aphansi kanghongsi neli tumi jat alam ta neli thakdunde. Lasi halabangso kemang, halabangso kachesong chunvek nangpo abangsi pini labangso anuttin abangphutin Karbi arat ta pini dak chetong an kaning dolo. Lapen ning chetheponlo. Kalima kalang di. Lasi ilitum chun ta chunvekji, pini labangso kachesong chunvekji, lapen labangso kachesong along, participant chipulo, kachesong ining dingpik nangji, lapen kachesong abang ilitum iphi chunvek nangji. Lasi pini kadokave ladak kevang akorte lapen ingjir kedo-an, pai phurun po phurun atum pen nanglok, jirpo jirpi, lapen kadokave dak KSA keklem nelitum a-members kedo-an, Central Executive members kedo-an, lapen kadok Karbi akhei, Karbi arat kedo-an aphan sitame neli ning kangsam, lapen nanglitum aphan pini labangso ning nangpathedun apot nanglitum kadokave aphan tame neli choro parpiklo. Kedamtang kecheng tarik 15 ajo pen nelitum, tarik 16 pen nelitum dak kachesong arni pen neli halaso pensi ning kethedam do. Nelitum ladak kechengsi kachesong nelitum bang kepvet. Bang kepvet pen nelitum next day pen bangke bang ingkoi, bang thomkep pu nangplengbom nangplengbom, pini ke bang suri arni si ladak nangchetong. Lake nelitum Karbi atum along ke kachingri kachingri ke kan chesong bomlo. Nelitum Karbi akhei ta bangkon lo pasi itum ereng keso nangpo non. Kedamtang Bokajan along ta bang akhei lo ereng keso nang, emethang officers atum. Bojar lo masi kesap itum Karbi aphan, itum Arleng aphan. Pani set jong ta lason thakthaklo, patum het ta lam nangklanglang. Ilitum bang akhei along ko-an lo ilitum ereng keso nangpo. Lasi ilitum kachesong ta ilitum jakong thurham belai kachesong chot kali, ilitum bidi pen kachesong na dolang. Halaso bidi pen kachesong abangke lalo, ilitum non, ilitum kachesong abangke non ilitum jakong thurthe pin masi ilitum kachesong lang. La jakong thurthe pin pen kachesong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame nangchunpi thekthe pulo tangte jakong thurham pen kachesong nangkokpo ilitum. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council along keja akethe kethe me alanglitum Karbi avi si do pulo tangte pini labangso kachesong, labangso rat atum akemang abangke pachunpivekpo abangsi neli ning theponlo. Lapen jongsi alanglitum pini labangso PGR VGR alongle jongsi chiraikom thekthe pulo tangte alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council along kangniji a-ot masi avelo latum. Athema alanglitum dak kangni Karbi akhei aphan raikompo pusi alanglitum dak kangnilo. Alanglitum seme ta deng. Kalima kalang di. Lasi ilitum aphan, ilitum arat atum akesung nangpajokpi thekthe pulo tangte alanglitum apu kedoji alanglitum a-ot ave. Pini ilitum sonni vet akemang pen ilitum dak vanglo. La sonni vet akemang pen jongsi chundet pulo tangte penap penap dei Hemprek le ilitum hang same la-an sose armu chetong nangji. Ilitum kengkam isi si chejor nangji. Kalima kalang di. Non non nelitum ta neli methang ma sitame, neli methang ma sitame parni si labangso kachesong hong klam along pensi neli pudamlo. Halabangso arni nelitum a-Karbi Lo Charli Asong along amaiphu Mirjeng Kro akehai alangli ningjelo, nelitum Karbi akhei keso ahut KSA chingrumvekji pu pen nelitum Central Committee an ladak arjap chom pensi nelitum ke parni si rat athengno si ningjelo. KSA chingrum nang, KSA kachingrum along vanglo pulo tangte neli Barnabas Killing ta neli arpu pen che-opo. Neli SA member ta chok, SA member ta chok neli. Ta Karbi akhei, Karbi arat aphan neli arjap dun longlo te choklo. Sitame neli arpu nangne, arpu aphan neli keklem kali, neli khei aphan, khei rat aphansi neli karjappi. Lapen nemethang alongri apharman si neli kachesongpi. Parni si jong sitame labangso incident Tarik 14 arni incident abang neli karjulong pen neli halaso ahut rong si do. Silonijan si neli dolang halaso. Silonijan pen neli Diphu sangse pen neli gari pen neli direct line thor halaso neli along bangpho bangthrok nangdun do chinilo. Adap pen nelitum anpuphe. Haladak ta nelitum kedodun baji 4 an dodunlo. Haladak pen kevang nelitum the-ang vaklo. Tovar nelitum an chomove. Arnisi kali jo pangthang an choche nelitum next day pen adap pen ke nelitum dak nangchesong nangni philo. Dak anerlo 1 baje si an cholo. Pok angse jo nini neli ta halaso kedo. Dei, methang akhei aphan chinghon ajoine. Lasi abangphutin a-Karbi ta ining jongsi isi ralo, nang ke amuka, nang ke hula, nang ke lason, nang ke lapu, nang ke lapen pu jongsi itum kacheplak dobomlang pulo tangte, ilitum akemang ke kaike tame chun-e. Non ason itum akemang isi ra nangji. Hemprek jongsi itum hangji pulo tangte ilitum akemang ke Article 244A an nangji. Itum akemang jongsi autonomous state pulo tangte komatne separate state nanghangdun nangnelo. Hala ke itum kechokche wrong track kedam atovar, hala ke itum kengkam kaprek si itum si jorongpo. Lasi itum jongsi Article 244A hangji pulo tangte, la ison hangke nangpo, la ison kehang along itum Karbi, itum ning isi do nangpo, itum kengkam isi si jor nangpo lapen KSA ro phli ro pho tame, iro kengkam isi vet si jor nangpo, lapen hang nangpo, lapen long ta longvekji, hemprek ta longji. Penang an chelang damlo pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along lang damlo pulo tangte, non amat ke ajat ahin tame ilitum kepaphi asonsi ong menaklo. Kepaphi asonsi ong menaklo. Athema kopi pulo pulo tangte itum ning isi kave ajoine. Kalima kalang dei. Nanglitum chini tahai. Pini same nanglitum rat angno nelitum nangthanpo. Nanglitum chini tahai. Hemprek apharman kengkam kachijor kechengsi tame Karbi Lo Charli Asong atum henlo. Karbi Lo Charli Asong atum isivet halaso ahut. Halaso ahut kengkam kachijor isivet ajoine la-ansi nelitum jakong kethelo, hemprek tame longji dokdoklo, aphi abang ke KSA nangthak thun. Pini nanglitum chingrum thekthelang. Dei, lason thakthaksi 2013 movement sitame dak pen labangso Karbi Lo Charli Asong asa hem pen nangthurponlo. Labangso Karbi Lo Charli Asong pen kangthurpon, hemprek kachesong amede kepangtangpon ahut, chunji dokdok apor ahut, dak Karbi Anglong me chotdam halaso ahut. Hala gari abang peng, gari abang peng detha. Ilitum ingsamjin pensi kachesong penang apot. Kadokave akorte aphan name choningrilo, nanglitum la tovar abang peng detha. Ilitum kachesong abang tiko kedan nangji. Ilitum aphan sitame bang law and order tame non mat ke kanghon pen kangkeso pen an ahokpet ke ilitum chesong longle non ta. Sitame ilitum a-sentiment abang nangchinilo, lasi nangkepeklo, pusi ilitum chingki mesen nangji anuttin ta dei. Ase thepen hai tha tovar abang. Diya ik tha, la tovar abang sapu problem chen amat. Anuttin ta aning kipung pensi kevang saide, kalima kalang dei. Lasi aning kipung utin ako. Ilitum pulo, ning kithi ahut lam keme ningje. Dei, kachingkoi ahut ning keme rire puson athak si dei. Anuttin ta sentiment lo, chinilo he. Kadokave ta dei, lasi thangthelo. Stop. Itum sentiment do sitame bang aphan pasiksak nangnelang non amat ke dei. Mo jongsi chunchedetlo pulote hala abang le kapreklo. Seta non amat ke ilitum positive si dambomlang. Mo halaso positive 99 kechohumu current damjui pulote ilitum kachesong inghong nakpo. Apotsi anuttin sitame choningrilo nanglitum aphan dei. Lasi puthot nangthulonang ilitum mo pen kachethan alamthe. 2013 aningkan labangso movement kangthur pen ladak Karbi Lo Charli Asong pen halaso movement ingthurlo. Halaso movement kangthur ta la-ansi kangtanglo. Lasi halaso sitame la-ansi jakong kangtanglo. Bonsitame halaso apor ahut jakas la-an kangtang ahut, la-an amahang kepathekdet ta la-an kangtang ahut aphi abang ke government atum kopilo nangkeklem thu, kopilo divide and rule policy nangkhelasi jakas lo tame umas pu nangsengthudetlo halaso. Amatsi jakong ko-an ma kangtang halaso hemprek longji dokdok ta hala ta longledetlo. Lasi lason abang kalidet nangji non abang ke. Ning isi donang, kadokave ta chesong rapelonang, khei apharman, longri apharman ning isi donang. Kadokave aphan sitame nangtum aphan chunirilo, lasi neli sitame ase kethe abang chirai verlo, la tovar abang jam-o tangho, lasi mo-an ako apor dolo te mo-an chethan thu nang dei, kadokave ta chorolo.